Tempus latino, quindi ergo. Idem. Idem fortissima Dixi me quod. nunc quam posse, dixi me nunc quam posse. Aida. Ah, bene. Giosaia, sed stati modrem veniamus latina modie, nimis temporis amitatur, quod iam cum Thomas satis temporis amisisti fortasse? No, Ida, iocor, iam iocor. Ida, Sed temporis cum toma amissi et atque aliqui cum edere debebam. ah, bene fecisti, come disti, ergo. Sed Ne fame confectus cadas sub mensam della cum baris. sive vorax cum edi quod Etane? Ida. Bene. Ogne sia vorax ergo. Qui de parafrasi tua? Pare de parafrasi mea. Non ho di. Questo modo di parafrasi. Ita sed parafrasim non scripsi. No? Non. Nullam partem, nec praeterit carminis, nec novi? Ita, me pude sede. No, vabbè, non li sollecitare, poteris ad proximam scholam, id conficere. Ida, multa conficienda erit. Ida, Multa fortasse conficienda erunt. vides me fessum esse, quod ida eri domum ami corrompetibimus, adque sero redivimus. Itane? No, non credebam te Ah, fessum sed scies essere. fer omnes pueros Saturni die scolam habere, non solere, ergo. Vita, hoc scio, saltem in Citadibus Federatis, che in Italia Ida, solent. in Italia fortasse melius. Peterim nodum. Utrum sit melius nescio, sed Ida, scio me il Saturni Dominico. diempus. Ludum semper petivisse in dea tenere etate Ida, se usque ad fortasse nunc, maiorem. fortasse nunc mutante. Ubi in Italia? Ida, escio. Quod fortasse res mutata sunt in die tempore quo puer vici. Descola tibi placuit? Bene, me abuita. No, tutto solo in Saturni di Ebus. Sed Petere. non Domenico Dea. No. No, hoc non. Sed India, sed omnes scholae cuius vis gradus patent Saturni diebus, id est a sexo etatis annus quod duodevicesimum, fere omnes scholae patent etiam Saturni diebus, fere omnes, exceptis fortasse quibusdam scholis privatis, sed plerunque Ah, patent. bene, ergo cum ridicam, Scuole pubbliche patent. exsustatum bonum non habeo. No, se sempre ho saltem. Ergo, pedivisti Neapulim ut Sergium videres? No. A quor fuiti est Penant talis quosdam. Ita, sed ille erat fortasse duc Rome. No, debebam convenire alios homines. Qui nil abent cum lingua latina. Non è quei tali sunt. Ergo. Ergo qua lingua locuntur lingua italica Vivunt in Italia being septem annos, ed Italia non sunt. et Quid? unde veniunt Ex adem civitate unde venit Jud, in est ex modicum sunt tabulamentis, in est ex insula prope Indiam. Sri Lanka. Ita, okes, sed nescio quod latine indicator. Tamen, ad rem veniamus nostram, ne ut dixi plus temporis consumator, et bene, pregamus legere ergo quintum, tertium, perdon, ignoscas, tertium Carmen, quinti, in Spanish, tertium Carmen, quinti libri, pregamus ad
Versum octavum, ubiscriptum est juncta tenet crudis sarmatis ora jetis. Et simme ministri locutis humus, locuturie potius eramus, deis festis Bacco, dicatis, dedicatis, de quibus mentionem facit Ovidius, hoc Ida. carmine, vel, in hoc carmine. Ergo, Pergamus, leggere. Juncta tenit crudis ar ita. Quique prius Ok. molem vacuamque laboris egi, in studiis vitam Laboribus. laboribus ita. Laboribus egi. Hoc non Andreas scriptum est, Equator. Non è ed scriptum? ita non est Stas in scriptum. edizione tua scriptum est. Ida fortasse. Fortas. Bene, ne scrivo un'unditura. In studiis vitam pieritumque coro. Nunc proculo patriae cetici circum sono armis. Multa prius pellego, multaque passus sumo. Sive mihi casus sive hoc deditira deorum. Nubila nascenti, seu mihi barca fuit. Tutamen et sacri sederae cultoribus unum, numine debueras, sustinuis et tuo. An domina fatti quicquid cecinere sorores, omne sub arbitrio desinitire Dei, ipse quoque aeterias meditis invectus es arces, quo non exiguo facta labore via est. Nec patria es habita tibi, sed adusque Abitata. habitata tibi, sed adusque nivosum, striumona, venisti marticulamque getem. Persidaque et alatus spatiantem flumine gangen, et quascumque bibit decolorindus aquas. Scidicet anc legem lentes fatalia parcae, stamina bis genito bis cecinere tibi. Consiste. Bene. Ergo, qui dicit, quique prius mollem vacuanque laboribus egi in studiis vitam pieridunque coro. Egi, ergo videos loquitur de? Ovidius locitur de musis. Egi. Loquitur etiam de musis, ed egi est persona? Es persona prima. Ita, singularis, non è? Ida. Ergo, ego, egi, dicit Ovidius. Non Ida. è? Qui dicit ego, egi, quid. Molem No, est adiectivum, ergo mollem, non potest essere. Vitam. Ed è. Vitam Ego, egi, molem. vitam. Et vacuam. Mollem et vacuam laboribus, hoc sepe dixit. Ita. Et in ita, commodo usus est tempore. In studiis et in coro pieridum, id est musarum. Ergo, inde Ateneretate, dicit se deditum fuisse, musis deditum fuisse rebus poeticis, non? Ita. Sed hoc prius dicit, et ego qui prius mollem et vacuam vitam laboribus egi nunc procula patria quid fit? Procula patria circum sonor quibus rebus. Armis Geticis. Eita, armis jeticis, et plan intelligimus quid dicat, non è quia sepe hoc dixit. Multa prius pelago, multaque passus sumo. Nunc versur procula patria inter arma getica, sed passus quid? Prius sum passus? Umo Quid pellego sum passus? Hoc est ubi, sed potius quid? Multa multa sum passus pelago, et et umo multa sum passus umo, des multa pericula, et marittima et terrestria. Pelago ita. non è mare. Ecco, bene. Et umo, bene. Occuque sepe dixit. Sive mihi casus, sive hoc mihi dedit ira deorum,
plane intellegitur, non è facile intellegitur. Ita. Nubile nascenti se omi parca fuit. Ergo sive, casus delit sive, ira deorum. Sive parca fuit. Parca, scis ne quid sit parca, quid facant parcae, parce. Minime. Sunt illa que solet fila vite nere, come dicitore, destexere. Ille tres sorores, apud antiquos grecos romanosque, narrabatur esse, narrabantur esse tres sorores, que fila vite, ut hic dicit. Ai, ita nunc femini. Mestine dicit stamina vite o dicit in verso vicesimo sexto quem tu legisti nere texere solent ergo qui dicit sive illa fuit mihi nascenti nubila nubila fuit ergo non favit, fuit adversa, fuit contraria, non secunda, nubila. Ergo sive casus, sive ira deorum, sive parca fuit mi nubila. Tutamen, tutamen. Alloquitur eum deum quem legimus in versu secundo. Id est? Quem Bacchus, deum? Ita. acquitur Bacchum. Ita. Ergo tutamen. E sacri sedere cultoribus unum numine debura sustituisse tuo. Tutamen debueras. Alequid facere quod non fecisti, Bacche. Deburas quid? Deburas? Unum. Unum tamen sacris cultoribus sus Deburas? Sustinuisse. Debueras sustinuisse. Adiuvisse. Defendisse. Quem. E sacris cultoribus edere. Unum, id est me. Ita. Unum e sacris cultoribus edere. Quia ut vinum edera quoque erat quodamodo sacra. Bacco. Ergo, tu debueras tuo numine, tua divina potestate, me unum ex cultoribus tui sustinuisse. Quod quidem non fecisti quia in exilium mi sussum, te non adiuvante. Bene. Ergo, tutamen e sacris cultoribus edere unum, me unum debueras sustinuisse tuo numine. Numen Ita. numeris de pregeres. Ita. Anna, detto interrogata Ovidius, Anna domine fati, quid cecinere sorores, omne sub arbitrio desinit esse dei, me non sussinuisti, noluisti a non potuisti. Fortasse non potuisti, quia quid. Cecinerunt qui. Sorores, fati. Sorores domine fati. Ah, bene. Quae habet potestate, locumur de tribus illis parcis, non ne Ida, parcis. ida. Ergo, ando sorores sille domine fati. Quid cecinerunt e desinit omne desinit esse? Sub arbitrio Dei. Sub potestate, sub arbitrio Dei. An quid statuunt, vel statuerunt, vel cecinerunt ille, sorores domine fati, non potes mutari ad is, quia desinit esse sub arbitrio, sub imperio Dei. Di non abent forsitan, di non abent potestatem in fatum. A parcis illis constitutum. Ita.
Quod etiam dice Batur antiquis temporibus, ne Iupiter quidem poterat mutare fata. Sì, fatum. Ergo ipse quoque aeterias meritis invectus et arces, quorum exiguo facta labore via est. Ipse quoque, id est tu quoque, Bacche, Ita. invectus est. Pervenisti, quo? Pervenisti? Ad artes aeterias. Ad arces aeterias, come sunt in cielo, non è? Aeterias? Ita. Meritis. Meritis. Tuis meritis. Ita. Tuis, tuis viribus. Quo non exiguo facta labore via est? Et via, tibi facta est, non exiguo labore. Tu pervenissi ad arces celestes, tuis meritis, tuo labore. Ita. Labore. Vult ut videbimus etiquet in sequentibus versibus. Ovidius quasi se comparare vult cum Bacco, qui a Baccus quoque diu peregrinatus est, ergo dicet Ovidius e quoque peregrinatum esse Ita. diu, ergo nec patria est tibi abitata ille natus est tebis. Ex femina nomine semele, si fa allora. E del locitor de quo locitor de se Il Bacco, loquitur. Nec patres abitata tibi. ah ergo sed Bacchus est Deus Ita, se natus est ex erat in ventre quiusdam femine, quae postea percussa est, quae postea perit, et Jupiter in crure gessit Bacchum nondum natum, et ex crure Iovis natus est Bacchus. Bene. Ergo bis natus est ex femina et ex Deo. Bene, hoc est Hoc mirum narrator. semen pergamus. Est mirum sed, ut videtur, Ita, di... etiam quidam ex capite deorum Ita. Ex nascultur. capite Iovis, nata est Atena. Atena. Ita. Ergo, nec dea sapientia, nec patria est abitata tibi, in destebis, sed adusque nivosum strumona venisti, et getem articolam. Id est, venisti usque ad nivosum strimona, loquimur de flumine, quodam, Ita. qui podvocator nivosum coniam in locis frigidibus trace invenitur, Ita. ergo usque pervenisti, quia fuerunt non aut pauci reges antiquis temporibus qui obstiterunt cultui Bacchi, qui fere hostes, ne dicam, inimici ei fuerunt. Ita. Ergo venisti usque ad nivosum strimona, et ad geten marticolam, qui colit Martem, sempre Ovidius dixit getas esse bellicosos, non è? Ita. Ergo ad geten marticolam. Et pervenisti persi del salato spaziante flumen Gangen. Ergo pervenisti usque ad Persas, persi d'acque, Ita. et ad Gangen, Gangen spaziantem Fulmine lato. flumine lato, quid est Ganges? Est flumen
Indie, fortasse Ita. no, di Novistine, Ita, Dungeons and Odivide. Magnum Ita, Etiam Nedica, vidi morsina. Ingens. Etiam vidi morsina liquida, latine scriptum nivalor. Fortasse Veris militer, in nisi fallor et Catulli, et Catullus et fortasse Horatius mentionem facium tuius fluminis, bene. in Carminibus. Ita, etiam vidastes. Sicut Ita. E sicut finis extremus remotissimus totius orbis Ah, terrarum. fortasse in Roma Eterna, in illo capitolo de. In ultimo capitolo, Fortasse de fortasse. Zonis. Ita, quod est ultimum capitulum? Ah, Ita. bene, Esco in quagesimum sextum, ita. bene. Ergo, Ergo. fatibro quinquagintas et sex capitulo abet. Ita. Vel pauci ora, che non memmi, sed... Ut credo, ita. Non sono qui, ita, vengo aginta sex, ita. Bene, ergo, ira puella quam novisti in ecclesia, pere perfecit totum librum. Optime. Leste, qualis tua? No. Ida, ida. Ita. Etate, dico, ita. Ah, laudanda, sane est. Ida. Ida, neque Gestam magistrum tuum amdatum rum abuit. operam ita es ingeniosa ita memini eius sed bene quo per venit ergo Bacchus per venitus quad fines mundio ti adicamus quad persas qui a persis persidos est persia persia est regio ea magna amplissima et ad flumen quod vocatur Ganges Et quascunque bibit decolor indus aquas. Et ergo pervenit, quo pervenit, quascunque aquas bibit Bibit quis Indus. indus, id est civis indie, decolor, qui est fuscus, non è? Decolor. Ergo Ergo indus decolor est. aquae sunt fuscae. No, indus est decolor, cur dicis esse aquas. Ad quascunque aquas, ad aquas, quas bibit decolor indus. Ah, Indus, bene. decolor est nominativus. E qui Ergo, non significa ha... Che decolor qui. fuscus. Ah, bene. Qui... Non ne vidimus iam decolor, decoloris. Ed Colore sed mutato. ida colore mutato sed colore non recto fortasse. Eita, sed significat etiam fuscum. Qui abet cutem obscurioris coloris, te adicam. Ergo, decolor indus bibit aquas. Locumur de India. Scilicet anc legem nentes fatalia parce. Stamina bis genito bis cecinere tibi. Ergo, scilicet, parce ille sorores, nonne domine fati, nentes, nere sicut, sicut texere plus minus, beh, nere, scrivitur. In qualche modo, nere. Se vocabulum quod plus minus velem significat atque texere. Ergo, quid facunt, no? Diximus fortasse hoc. Ille parce habent pensa, nonne? Et solent Se pensa nere non significa filla, texere, yeah, non abet exercitia, no? ita. Est copia lane, plerunque. Ergo Et... hominum vitas curriculum textum sive. Si vede nere, ita. Solent facere, cum ita. Ergo, ille parce nentes fata anc legem fatalia stamina filum stamen sicut filum, non è? Fatalia quia est filum fati. Ita. Ergo fatalis fatale.
Bebine, ergo, parce, nentes fatale a stamina, hanc legem tibi cecinerunt, tibi bis genito, bis cecinerunt, cur bis genito. Quia semel ex femina, semel ex Iove, Ita. quia ius mater percussa est. In si fallor i fulmine ipsius Iovis, quod Ergo, io vi sei percussita. Operat itani si fallor eum videre vela liquid uius generis id est non bene memini fabulam sed videtur ita aspetta ita Jupiter eam fulmine percussit quod copiverat patrem deorum videre quia di solens se celare non solens se ostendere quale sunt hominibus illa voluit videre Iovem quali sesset et Jupiter eam percussit et servavit pu puerum infantem Dionisum Bacchum quinondum natus erat et in eo erat ut moriretur ergo in crure Iovis altus est donec tempus venit nascendi Bene. ergo bis dicunt eum natum esse Ergo, ergo yeah, pace Jupiter crurem gravem abuit. ut videtur Bene. Parce, mentes stamina fatalia, hanc legem tibi bis cecinerunt, tibi bis genito, bis cecinerunt, dixerunt, non? Ut esset diu random, vagandum, tibi, no? Diximus, Tracia usque ad Getas, Persia usque ad Gangen, ergo diu. Fuit ei random. Bene abet? Bene, so Ucusque? bene. Ita. Legamus plura. Pergamum. Bene. Ergo, quo pervenimus? Adversum vicesimum sextum. Ne Bene. quoque? Mea quoque si vas est exemplis ire deorum, ferrea sors vitae difficilisque peremit. Illo nec levius cegidi, quem magna locutum repulit a tebis Jupiter igne suo. Utamen audisti percussum fulmine fatem, admonitu matris conduluisse potest. Et potes aspiciens circum tua sacra poetas, nescivis nostri, dicere cultura vest. Verbone liber opem sic altera degravetum ulmum. Vitis et inclusu plena situa mero. Sic tibi cum pacis saturorum nava juventus, adsit et attonito non taceare sono. Ossa vi peneriferi sic sint malepressa liturgi. Impia nec poena penteus umbra vacet. Sic mic et aeternum vicinaque sidera vincat, coniugis in caelo, clara corona tuae. Huc adesset causas redeves pulcherrim Levestita. nostros. Unum de numero me memor esse tuo. Consista. Multae dicit, fortasse non omnia facilia. Ita. Me quoque si fas est exemplis sine deorum, ferrea sors vite, difficilis premit. I duo versus non sunt difficiles. Me quoque si fas est, id est si? Si licet. Ire exemplis deorum, uti exemplis deorum, sequi exempla deorum, servare exempla deorum, quid fit? Me quoque premit quid? Subjectum. Ferrea sors Premit vitae. quid? Ferrea et difficilis sors vite. Ita. Ergo vita ovidi est dura, est difficilis, non è? Hoc saltem dicit. Ita.
Illo ne clevius cecidi, quem magna locutum repulit a Tebis Jupiter igne suo. Non levius cecidi, illo est casus. Ablativus. Ablativus comparationis. Non cecidi, levius illo, quem magna locutum repulit Jupiter. Quem repulit Jupiter postquam magna locutus erat, postquam locumur de Capaneus fuit unus ex septem ducibus eroibus qui oppugnaverunt Tebas et provocavit ipsum Iovem. Dixit se nullum timere, ne io Iovem quidem, qui iratus eum fulmine percussit, et bene, sic interfecit, ergo cecidit, non ex muris urbis. Ergo, nec levius ego cecidi, quam ille, quem Jupiter igne suo repulit a Tebis. Postquam magna locutus et postquam provocaverat Iovem. Ida. Igne suo est fulmine, quod est arma, Iovis solet fulgura, il fulmine a mittere Ida. in ostis. Bene, ergo dicit Ovidium se ci disse, non è? E qui a Roma pervenisse Thomas, Tomos, come dice Ita, Ida, sempre confondo, Ita Thomas, non Thomas. Ita Thomas, et ergo ci disse, Ida. ut tamen audisti percussum fulmine batem, ut tamen audisti, tu Bacche, cum plumo audisti quid? Percussum fulmine vatem. Vatem percussum fulmine. Percussum esse fulmine, qui se sbatis. Es ille qui futuras res praedicitem. È poeta, hic significat. Dai, dai, dai. Est quille qui res futuras dicit, sed sepe poete vates dicuntur, non è? Ida. Ergo vitius loquitur de se. Cum primum tu Bacche, audivisti me, Batem tuum, percussum esse fulmine. Ita. Ovidius quoque percussus est fulmine Iovis, alterius Iovis ed percussus est. Ita. Ed est Augusti, quod sepe dixit, non? Admoni tu matris convoluisse potes. Potes poterat condolere. Mecum, con dolere, admonitu matris, memoria retenta matris, quae sic perit, qui illa quoque, dixi mater, Bacchi, percussa est fulmine, Ida. et sic perit, ergo dicit Ovidius, tu hoc uscire rebes quod sic perit mater tua, ergo potras condolere, no? Et subvenire etiam mihi percusso fulmine. Et potes aspiciens circum tua sacra poetas, nescio quis nostri, dicere, cultor abest. Quitaud poterat facere? Convocatur Bacchus. Aspiciens quos? Aspiciens? Sacra tua. Qui aspiciens quos, non Poetas. poetas circum tua sacra, Ita. qui te celebrant, non è circum tua sacra, poteras dicere quid? Nescio quis cultur nostri abest. Nescio quis cultor nostri abest. Es cultur mei. Nescio quis poeta? No, divino sia. Dici, es cultur mei, non cures. I fattori che Ita. scritturalis.
Eta, plural singulare, eta. Ita. Sed nescio quis cultor, singularis, sed nescio quis poeta. Abest. Absit. Loquimur de. Locimur Deo video. Sane, loquimur de, Ovidio, non è. Ida. Poteras, bacche, circumspicere, et videre me abesse. Per Ida. quanto sollecitare di me, ecco qui. Semper te colui, celebravi. Ergo si come dicam si interrogaste qua locimur scimus esse si veva questi veo videos. Qui a, ita, qui a hoc carmine ovidius alloquitur bacum recta via. Ita. In da benizio, non è? Bacche, vocativus. Et pergit, eum allo qui. Utibi dixi est, se comparat quodammodo, non è? Con Ita. Bacco insieme. Fer bone liber opem. Liber est aliud Bacchi nomen. Ergo fer bone liber, est bone Bacche, fer opem, fer mi quid. Ita ergo ver auxilium. Ita, fer Adiua. Eta, adio, ferre auxilium, sic altera degravet ulmum vitis, et incluso plena sit uva mero. Videtur, hic ovidius videtur bona ex optare Bacco, modo quodam, etiam difficili si visse, quia facilius intellegitur plena sit uva mero incluso, et uva est Bacco sacra, non è? Ergo, quid ex optat, Ovidius, sit uva plena mero incluso, no? Id est uva continet merum, succum, quod po qui posse fiet vinum, qui fiat merum, non è? Ergo, coniunctivus optativus, sic altra vitis decravet ulmum, gravet degravet ulmum, ulmus est arbor, et videtur esse albor, quae prope vites erat, quae prope vites ab antiquis ponebatur, saltem, colebatur, quum melius crescerent vites. Ita. Quia sustinebat ramos vitium. Ergo, sic altra decavit ulmum vitis, et sic plena sit uva mero incluso. Mero quod ines, non è? Ipsa uva. Ergo, bona ex optat. Ita. Bacco et utitur vino. Ad ec ex optanda, coniam vinum, coniam uva est sacra, non è? Bacco. Ita. Dativus. Ergo sic altra decretum, sic tibi cum Bacchis satirorum gnava Juventus absit. Sic tibi absit quid. Gnava Juventus satirorum. Intelligisne adiectivum gnavus, gnava gnavum, gnavus. Nunca dito sum. Significat impiger, est contrarium quam ignavus. Ai, ita. Patet. Ita, impiger. Ergo sic absit gnava Juventus, Juventus est feminini generis, de causa gnava, Ita. satirorum cum Bacchis. Bacche sunt ille femine, quae solent Bacca, quae solent coleret, venerari, non Ita. Ita. Baccum, et satiri quoque, intersuntis festis. Satiri sunt sicut di Silvestres, fortasse odivisti, Ita. aliquando hoc vocabulum, hoc nomen. Ergo, sic tibi cum Bacchi satirorum gnava Juventus ansit, et attonito non tacearis sono. Et fiat clamor, non tacearis sono attonito, sed fiat clamor strepitus,
Hominum baccantium, id est fere insanientium baccari de baccari, id est furentium in tuis sacris, quia sacra dicata Bacco erant sacra ut facile conicere tibilicet potes, erant sacra adesso agitata, non cum Sì. Per clamoribus, cum strepito, qui a Bacchus est Deus, Vinius Deus, multa firippo sunt cumidem. ita, multa feri possunt, ita est. Ergo, bene, ergo, non taciaris sono attonito, sed celebreris, magnis laudibus, clamoribus, strepitus, saltationibus, et nescio quidario. Ossa bipenniferi sic sint malepressa licurgi, impia nec paena penteos umbra vacet. E quoque est res. Bene, ossa cuius licurgi bipenniferi, nunc tibicam quid significat hoc vocabulum, sint malepressa, id est male pressa humo, quia mortus estis telecurgus. Ergo sint male pressa, quasi male requiescat, nonne? Ita. Subterra, licurgus bipennifer. Bipennifer, bipennis est, come dicitur, securis, nonne? Ita. Securis, quae qua possum secare in utrunque latus, Ita. ergo bi pennifer, bis qui fert duas vel binas pennas, ergo duas binas secures, Que potest, aspetta, andiamo su otro sito, immagine, mago. Ne sono non c'è se sto a vedere se è stato mica Vines Divis Ida. Unam se è facile intelligis Vai, quel Ida. sito bipennis Ida. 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 Securis, Securis. ita, Dunque. utrunque la, non è? Ita, Ida. ita. Bene, Ah, fordase ergo, hoc emelite bebo. a Quod. te, quocum vis Ida uti, utile, utile erit. utile erit quocum. Ah, fortasse cum ida iam tibidissime Italiam petere verde ergo sunt res necessariae Itane? ida Bene. Sed hic non est bellum civile, neque bellum contra alias gentes. ida tantum pro Amen. contra magistrum et scipulum fortasse Itane? ida ida Valde diligis, magistras tuos. Ita. Bene. Ergo, locumur de ocli de Licurgo bibennifero, no? Qui male loquebatur de invebatur in Baccum, Ita. Negabat Baccum esse Deum, de Baccum alla dicebat. Ergo, Baccus ut sepe facebant di illi ultus est. E feci tu tenebria retur Licurgus, et sua bipenne interficeret filium. Ergo, sic sint Ergo, malepressa. bipennifer es illa securus. No, est bipennis. Bipennis, Bipennis. ergo, Bipennis. hoc fuit? Bipen. Eh? Hoc fuit, bipennis est securus
Securis, il strumento, arma, si visse. Bene. Siete bipenniferi di Curgi? Qui fert bipennem. Aita. Bene, me ne snus. Sicut inizio de frugiferentes, non ne tu forse memoria mandasteus versus Lucrezi, et terras frugiferentes, quae ferunt fruges, in carminibus seva dibentur adiectiva compositam cum fer propter numeros. Sive laniger penniger. Eita, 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 propter numeros, est commo, est utile, ne dico, Vox avemimus microfoniger. Sì. furtasse. Auriculariger. Auricolariger. Ita. Sed, ossa bipenniferi ergo licurgi, sint male presse, ed est male quiescat, non ed est subterra, ut tibi dixi. Ita. Impia nec pena penteus umbra vacet. Nec impia umbra cuius. Penteos. Vacet pena. Loquimur de alio hoste sive inimico, commodo vocatur, bacchi, ed est penteus ille, qui cum Bacchus pervenit in Traciam, il letter ex Trace, cum Bacchus pervenit in Traciam, penteus eum male accepit, male tractavit, se non erat expecta, no, non erat ex Trace, erat ex Tebarum, ex Trace erat Licurgus, ignoscas, erat ex Trace. Licurgus erat rex trace et ille penteus erat rex tebarum et ibinatus erat etiam Bacchus. Sed quid fecit? Bene, ille ut tibi dixi erat hostis erat inimicus Bacchi et bene, non bene, sed Bacchus ultus est. Ultor punivit eum e ille negabat potestatem, potentiam Bacchi. Et curiositate captus petivit montem quendam ubi celebrabantur sacra Bacchi. Ita. Et tibi dixi satiri erant presertim Bacche, ille femmine nonne, quae baccabantur insaniebant, et ille nisi fallor etiam non indurat fortasse vestes femininam, sed clam spectavat ovo e comnia. Eum viderunt, et dilaniaverunt, dilaceraverunt, inis feminis, quae eum sic interficerunt, erat etiam mater, quae tamen non agnoet filium, quia erat omnino Ita. per capta furore, bacchico, ergo dilaniavit filium suum. Et locimur ergo Perfetta, de delaniare qui significa. dilaniare, dilacerare. Lanius est Ita. bucis, buc, Non in è lingua etiam ungibus hoc sic. ita, ed bestis, ita, ed hoc modo ille fecerunt fere. Ed est lania verunt corpus suius viri, lacera verunt, et ec Ergo hoc vere modo non sunt feminae, sunt bestiae. ita, quodammodo, quia sacra Bacchi erant omnino. Erant bacchica, ergo Prudasse homines tantum oresta, feminae sta. presertim furiebant, hoc narratur, ergo non interfui, ergo nescio, sed Ehi. furiebant, non? Erat furor quidam, et Bacchus est Deus qui efficit ut homines furiant, non? Est Deus vini, et vinum sol tenebria, no, homines sol tenebriari, Ita. vino, ergo hoc modo etiam eius potestas demonstratur. Ita. Et sic punivit hostes suos, interfecit, non recta via, ipse sed fecit ut morirentur. Ita. Morirentur. Et, bene, impia, ergo, nec vacet impia umbra anima ed est penteos pena, ablativus, sic
Micet aeternum vicinaque sidera vincat, coniugis in cielo clara corone tue. Sic micet, micare, sic micare sicut splendere, lucere, micare, ic est coniunctivus, quo tibi dixi, Ovidius et omni ex optat, Bacco. Ergo sic micet aeternum tempus. Sic vincat, nunc videbimus quid, sic vincat sidera vicina, astra vicina, clara corona tue coniugis in cielo. Coniux, Bacchi, est? Cisne? Non Arianna. Ariadna ergo illa Ariadna Quam deseruit fecit. revera Ita. hocnes o comni non escio Beh, nunca scis. ita non Ergo, omni non Ariadna fuit isti di cur non inveniunt deas uxores, sempre humanas. ita Tamen, oh, homines, feminas. ergo Bah. Ergo si sunt Dei atque uxores humanas habente Sunt fili sunt semidei, semidei. semidei ita Sunt eroes, plerunque, ita. ero nunca dirigi vocabulum eroes ergo odie Ita, non eroes. capo in lingua greca Plerunque eroes sunt fili di dei alicuius et feminae mortalis. Ex implicatio Aeneas, est filius Et Odysseus, quantum horo Anchises. est humanus? An Non memini. Confidetur esse hero, etiam. Novi deste patre patrest homo laertes Dita. se mater nescio qui suerit Hercules fuit fili erat filius Iovis et feminae alcumenae umane idem Aeneas Achilles nisi fallo Achilles quoque erat filius dei et hominis Ita. ergo sepe sunt eroes qui nascuntur, non è? Ex hominibus et diis. E quid fit ergo? Ariadna deinde mutata est in astrum, in sidus, in stellam. Ergo, quid dicit, adesso long, fabula longa, sed quid dicit hic, sic ergo splendeat perpetuo et vincat, stella velastra vicina, clara corona tue coniugis in cielo. Qui aut tibi dixi mutata est in astrum. Vita. Vel in corona, fornescio indicatur in corona mastrorum, quod est costellatio, come dixi pretesa occasione, cum Ecco est Grex siderorum stellarum, non unum tantum, constellation. Ita. Se del latine Constellatio, diximus. nos dicimus nescio trumudicatur Ita. frase sidus dicitur vel cum utic dicit est clara corona verisimilitate Credo dicitur concedatio vi speak sed hoc lexicum non tam bonum est quod iam vidi ego spexi fotocopiae neque quod est inveni nomini no quid invenisti volebam quid ope lucis scribere in venire sed dixit hoc lexicon fotocopiare quod est in matque lingua italica ergo non bene sapete Non fotocopiare stan quantum sidus bene sidus Sidus sed ita sidus astrum, sider sed ita non tam saepe. ixiam ita hoc codest constellatio quamquam confectum ex libri ex vocabulis latinis tamen Etiam intane constellatio dicitur, sed es ultimum. Sidus portasse ex Primum omnibus. ita ego novram sidus se neutri generis non Ita. aspetta vengo qui spiccio const nubi est aspetta
Eta sidus hic dicit sidus mi quoque nihilo scribit, vero? Signum etiam scribit. Qui assunt signa etiam in cielo, non? Et aspecta, dicit etiam, si spicendo malum vocabulum. Ok, no. Sidus, ita, digamus sidus. Ergo, sic ergo mice Taternum vicina si dirà vinc conicis in cielo clara corona tue. Clara corona tue conicis in cielo. Huc cades? Et casus releves pulcherrime nostros, unum de numero me memore esse tuo. Huc hades? Hades est tempus? Est modus, quid est ades? Modus coniunctivus. Adsis est coniunctivus. Ah, ecco. Ah, est Neque est indicativus. Est imperativus. imperativus. Commodoi. Est, ades, ergo. Huc ades? Sed commodoi, aucis imperativus. Imperativum verbi esse, non futurum est to est tote, sed presens, est Ah. hoc, es, este. Hoc est vocabulum compositum, ad Ita. esse, ergo, ades, ad este. Este, tibi est nota, ad este, fideles, est cantus natalicius, Ita. et est ad este fideles. Adeste. Bene. Imperativus. Bene, Ergo. ero qui debatturino. Qui, Di fatta debatturino sen. mi può credepam adere, sì, ades coniunctivus. No. Ex omnibus Re. redigerem imperativo. Eit ac de causa te interrogavi. Releves Releves. est coniunctivum. Huc hades et casus releves pulcherrime nostros. Es casus meas difficultates releves, leves, releves, minuas, pulcherrime. Sic appellat Bacchum, qui sepe, una cum Apolline, pulcre et pulcher, effigebatur, non? Si venis in statuis, si ven picturis. Ida. Perunque Bacchus effingitur juvenis pulcher cum vino, non è? Il et Apollo quoque sic effingitur. Ergo, huc cades et casus releves pulcherrime nostros. Unum de numero me memor esse tuo. Qui dicit. Spero. Qui dixisti? Del Unum numero de tuo? numero me memor esse tuo. Qui dicit, Ovidius. Ergo, memur me unum esse de tuo numero, de numero tuo. De numero quius rei, de numero Poetarum. poetarum, eta, hic. Poetarum, qui autanta dixit, non? Ne scio quis nostri cultura abest, in verso 34. Ita. Ergo, poeta est Grex hominum colensium vel cultorum Bacchum. Ergo, noli obliviisci de pulcherrime, deus pulcherrime, me esse unum de tuo gregge. Ita. Ergo, noli me deserre, noli me relinquere omnino. Hoc dicit. Hic consistamus, Josiah. Et abebi scolam ergo. Ita, mox mox, sed num abis dubia, id est quia, quidam versus sunt difficiles, non propter grammaticam, sed propter res fabulosas, non? Ita. De quibus Ovidius mentionem facit, de Licurgo, de Penteo, de Alis. Ergo, est aliquid obscurum, per obscurum? Non credo, sed Ne, hoc spero, ego, non esse. Ita, te interrogavo.
Eta, Occasione si fatta. amoris, scribas, paraphrasim, si amoris tempus, et ignosce. Et lunedì conveniamus ora nona, perficiamus o Carmen, cuius manent quindici in modo versus, et verisimiter incipiamus etiam novum si recte scripseris Per affresti. paraphrasim, si multa feceris menda, bipenni, bipenne vapulabis. Bene, gratias. Ah, Ergo. grazie. Tu volevas bipennem emere nescio ferre tecum. Ita, ita. Ergo. Ergo. Ergo ad me defendendum, non ad te, come dica, ma temper cutiendum, ad te ferendum, cioè, ad me defendendum, volo No, uti. no, no. De quod men, menda latina, non te oppugnant, ergo. Menda, se le Quod fotasse tu me si multa oppugnavis. menda et Ah, se le fotasse tu me oppugnavis. mendis, Quod bene. si est mendis. Tolerabile est. Si est armis, hoc tolerabile non est. Bene. Neque tolerabo. Bene, quid Quare onum habeas emamet. conam? Grazie plurimas, io sia. Have a nice day and have a nice weekend and buon appetito. Va bene? Babbo. Va buono. Ciao Quale? Giosia. Vale, qua molti, vale. Ciao.